Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тараватлӑ ӑстасем конкурсӑн иккӗмӗш ҫурма финалӗ старт илчӗ. Ҫӗршыври Алсакӑ регионтан килнӗ туризма аталантарассипе тимлекен 133 ӑста Чӑваш Енри тӗп хулара пухӑнчӗ. Шӑрӑх кунсем пулман та-ха, апла пулин те 14 ҫын пурнӑҫӗ шывра татӑлнӑ. Чӑваш Енре медицина тытӑмӗнче 18 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Гиппократа тупа тунисем професси кунне паллӑ турӗҫ. Паян Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче ҫӗнӗ реабилитаци корпусӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Енре ҫавӑн пекех ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансен халӗ артроскопи тата спорт медицинин енӗпе хушма пулӑшӑва тивӗҫме май пур. Центр пациентсене хӑҫан йышӑнма пуҫлӗ? Хуравне Юлия Адюкова пӗлет. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче 13 ҫулта 90 пин ытла пациент паха медицина пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Артропластика тӑвас кӑтартусемпе вара Шупашкарта вырнаҫнӑ медицина учрежденийӗ ҫӗршывра иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Центрта хӑйне евӗрлӗ йывӑр операцисем тӑваҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑн пациента малтанхи пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси те медицина ӗҫченӗсен тӗп тӗллевӗ шутланать. Халӗ ку енӗпе реабилитаци центрӗ пулӑшӗ. Ҫӗнӗлле врачсем, врач физической реабилитаци тетпӗр ӗнтӗ эпир вӗсене. Пӗтӗм паян мӗнле пулӑшма пултараҫҫӗ вӗсем? Физиотерапи ӗнтӗ вӑл, лечебный физкультура, массаж методикисем, мануальный, иголки лартакан методикисем эпир пурне те хамӑр ӗҫре малалла ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Кунне ӗнтӗ кӗтетпӗр 200 пациент таран. Врачсем пирӗн принимать тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те вӗрентсе кӑларнӑ. Корпусра артроскопи тата спорт медицинин уйрӑмӗсем те хута кайрӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх ҫамрӑк спортсменсемшӗн тата ушкӑнсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Центрта хальхи йышши пысӑк технологиллӗ оборудованисем вырнаҫтарнӑ. Ку условисенче тухтӑрсене те ӗнтӗ ӗҫлеме ҫӑмӑлрах, мӗншӗн тесен палатӑсем хитре, ӗҫ вырӑнӗсем питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та ӗҫе килес килет кашни кун. Реабилитаци центрӗ ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пӗрремӗш пациентсене йышӑнма пуҫлӗ. Вӑл пулӑшнипе сывлӑх енчен йывӑрлӑх тӳсекен пин-пин ҫын пурнӑҫ илемӗпе ҫӗнӗлле савӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Ҫулсеренех ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче шур халатлисем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр, талӑкӗпех Гиппократа тупа тунине асра тытса кашнин пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура саламларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра республикӑри медицина тытӑмӗнче 18 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсен йышӗнче тухтӑрсен шучӗ 5 пин ытларах. Кунсерен ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу паракан шурӑ халатлӑ ӗҫченсем яланах сумра пулнӑ. Сывлӑх сыхлавӗ, демографи, наци проекчӗсене пурнӑҫлассипе Чӑваш Ен медицининче тӑрӑшакансем малтанхи пиллӗкмӗш вырӑнта. Ҫулсерен ҫулталӑка ҫитмен ача-пӑча вилеслӗхӗн кӑтартӑвӗ те ҫӗршывра чи сахалли шутланать. Цифра технологийӗсемпе усӑ курассипе те чӑваш медицини Раҫҫейре малта пырать. Хальхи вӑхӑтра эпир питӗ тӗлӗнетпӗр, мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ нацпроектсемпе, регионти программӑсемпе усӑ курса ялти фельдшерский акушерский пунктсене ҫӗнӗ оборудованисемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Халь пирӗн, сӑмахран, фельдшерский пунктра дефибриллятор таранчченех пур. Эпир чӗрепе чирлесе ӳкнӗ ҫынсене те пулӑшу пама пултаратпӑр. Ӗҫтешӗсене саламланӑ май сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ҫак пархатарлӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансенчен кашниех чыса тивӗҫ терӗ вӑл. Сумлӑ награда илнисенчен пӗри Канаш районӗнчи Любовь Яковлева пулчӗ. Манӑн анне мӗн пӗчӗкренех фельдшер пулса ӗҫленӗ ҫав Катек ялӗнче. Вара эпӗ кураттӑмччӗ, мӗнле вӑл ҫынсене пӑхать. Хӑш чухне фельдшерский пункта та питӗ нумай кайнӑ. И кураттӑмччӗ, каҫхине те, ҫӗрле те тухса пулӑшатчӗ, киле кантӑкран шаккатчӗҫ. Вот ҫав мама хыҫҫӑн эпӗ тоже малтан Канашский медучилище пӗтернӗ фельдшер, образование илнӗ фельдшер. Института кӗнӗ хыҫҫӑн вара пурпӗрех яла каяс терӗм. Чӑваш Ене сипленмешкӗн ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен ҫӗршер ҫын килет. Медицинӑри ытти специалист пирки те 21-мӗш ӗмӗрхи паттӑрсем теме пулать. Вӗсем кӑшӑл чирпе тата ытти хӑрушӑ амакпа кунсерен кӗрешеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра пурӑнакансене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Ахальтен-им Раҫҫейре ҫак кӑтартупа малтисен ретӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ медицина ӗҫченӗсене малашне те хӑйсен ӗҫне чыслӑ та сумлӑ пурнӑҫлама ӑнӑҫу, сывлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен тӗп хулинче картишсене хӑтлӑх кӗртес ӗҫ туллин пырать. Кӑҫал 74 лаптӑка илемлетӗҫ. Юсав ӗҫӗсем пур ҫӗрте те пуҫланнӑ. Вӗсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама 286 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Нухратӑн 20 процентне Шупашкар хула хыснинчен уйӑрнӑ, ыттисене республика бюджетӗнчен. Картишсене икӗ программӑпа ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Развитие транспортной системы города Чебоксары программӑпа килӗшӳллӗн иккӗмӗшӗ благоустройство дворовых территорий и общественных пространств программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫсене пурнӑҫлатпӑр. Пурӗпе 140 ултӑ нумай хваттерлӗ ҫурт территорийӗнче пулмалла. Ҫав шутра 74 территори, пурӗпе 62 пин яхӑн ҫын пурӑнакан территори ӗнтӗ. Ҫӗнӗрен сарнӑ ҫулсем, такӑр тротуарсем. Картишре пӗтӗмпех тӗплӗн юсаҫҫӗ. Юнашар ҫуртсенче пурӑнакансем те тунӑ ӗҫпе савӑннине палӑртаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх. Ыйтсан та пӑртак ҫам пекрех тусан лайӑхчӗ, приятно пире лайӑх тесе ыйтатпӑр та, калаҫ, туса параҫ ҫам пек, чӑнах та пӑртак. Ун пекрех, кун пекрех. Лайӑх, молодцы, рабочисем лайӑх, килӗшет. Картиш меллӗрех пултӑр тесен ӗҫе пурнӑҫланине сӑнасах тӑмалла. Ку пахалӑха та ӳстерӗ, юсава та вӑхӑтра туса пӗтерме пулӑшӗ. Усламҫӑсем, суту-илӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ ертӳҫисем проектсем ҫырса шалти туризма аталантарма тӗрев укҫи ҫӗнсе илеҫҫӗ. Тараватлӑ ӑстасем конкурсӑн иккӗмӗш ҫурма финалӗ старт илчӗ. Вӑл Раҫҫей анлӑ майсен ҫӗршывӗ президент платформин конкурсӗ шутланать. Ҫӗршыври Алсакӑ регионтан килнӗ 133 ӑста Чӑваш Ен тӗп хулинче пухӑнчӗҫ. Чӗмпӗр хулинчен килнӗ Юлия Дубровинӑн проектне тӳресем ырланӑ. Открыткӑсем туса сутлӑха кӑларнӑ хыҫҫӑн хӗр вырӑнти туризма аталантарма шут тытнӑ. Я хочу открыть в нашем городе книжно-сувенирную студию. Эпӗ хамӑрӑн хулара кӗнеке сувенир студине уҫасшӑн. Унӑн ячӗ Чӗмпӗр хулине юраттарап. Пирӗн хула пирки мероприятисем, лекцисем иртӗҫ. Хула ҫыннисемпе туристсемпе тӗл пулусем, ӑсталӑх класӗсем пулӗҫ. Унтах вырӑнти ӑстасен сувенирӗсене туянма, Чӗмпӗр хулинчи чапа тухнӑ чи сайра тӗл пулакан продукцие те илме май пулӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ конкурс туризм тытӑмӗнче ӗҫлеме пултаракан пултаруллӑ ҫынсене тупма пулӑшать. Тараватлӑ ӑстасем конкурс кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртет. Унта пурӗ ҫӗршыври 36 пин ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Туризма аталантаракансен ӑмӑртӑвӗнче ют патшалӑх ӑстисем те тупӑшаҫҫӗ. Ҫак залра пултаруллӑ, пуҫаруллӑ, шалти туризма аталантарма пултаракан 133 ӑста пуҫтарӑннӑ. Халӗ вӗсем пӗр-пӗрин пӗлӗвӗпе паллашса туристсене илӗртмелли майсене тишкереҫҫӗ. Кӑсӑклӑ та интереслӗ шухӑшсене ҫитес ҫулхи конкурсра усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Тараватлӑ ӑстасем хӑйсен проекчӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче хӳтӗлӗҫ. Чи маттурисем 1 миллион та 500 пин тенкӗ гранта тивӗҫӗҫ. Укҫа-тенкӗпе Раҫҫейри шалти туризма аталантарӗҫ. Чӑваш Ен ҫыннисем ытти тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн кӑсӑклӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫак ӑнланӑва пирӗн культура, йӑла-йӗрке, чӗлхе тата ытти кӗреҫҫӗ. Асӑннӑ пуянлӑха ютрисене кӑтартса хамӑрӑн сума ӳстерес, республика ятне ҫӗклес, ҫавӑн пекех нухрат ӗҫлесе илес тӗлӗшпе юлашки вӑхӑтра ырӑ улшӑнусем пур. Ҫитес ҫул ҫак конкурса чӑвашсем те хутшӑнасса пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Хӗртсе хӗвел пӑхнӑ кунсем нумай та пулмарӗҫ. Апла пулин те ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑ вӑхӑтра ватти-вӗтти шыва кӗме кӑмӑллать. Киленнӗ вӑхӑтра нумайӑшӗ асӑрхануллӑрах пулмалли пирки манать. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре 12 ҫын путма пуҫланӑ. Шел, шыв ҫын пурнӑҫне татнӑ тӗслӗх те пур. Ачасем те инкекпе куҫа-куҫӑн тӗл пулаҫҫӗ. Влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвне паян ҫак ыйтуран пуҫларӗҫ. Ҫулла ҫыран хӗрри ҫынран татӑлмасть. Шыва кӗрекенсене сивӗ ҫанталӑк пулни те, шӑрӑх та хӑратмасть. Республикӑра шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑнсене ҫулсерен пысӑклатса пыраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ 120-рен те каҫнӑ. Ҫуллахи шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланас умӗн пирӗн республикӑра. 13 пляж хатӗрленӗ. Ҫак пляжсем вырнаҫнӑ ӗнтӗ Шупашкар хулинче. Атӑл тӑрӑх кайсассӑн Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка хулисем. Сӑра юханшыв ҫинче Етӗрне хулинче пирӗн пляж пур. Пляжсемсӗр пуҫне пирӗн республикӑра ял тӑрӑхӗнче 120 ытла вырӑн хатӗрлесе ҫак вырӑнсенче шыв тӗпне тӗрӗслесе ӗнтӗ, шыв тарӑнӑшне буйоксемпеле картласа. Шывӑн туратти ҫуккине яланах мала кӑлармалла. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманни инкек патне илсе ҫитерет. Пляжсенче, шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсенче 12 ҫынна путасран ҫӑлса хӑварнӑ. Вӗсен йышӗнче ҫул ҫитменнисем те пур. Иртнӗ эрнере ҫеҫ виҫӗ ача пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Пляжсенче пирӗн ятарласа хатӗрленӗ ҫӑлавҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере тӗп пляжра Шупашкар хулинче пляж ҫӑлавҫисем икӗ хӗрачана пулӑшрӗҫ. Йӑмӑкӗпе аппӑшӗ шыва кӗрнӗ чухне йӑмӑкӗпе япӑх пулать, шыва кайма пуҫлать. Ҫав самантрах аппӑшӗн аллинчен тытать, уринчен тытать, пӗрле шыв айне туртса кайма пуҫларӗ. Ҫакна пляж ҫӑлавҫисем вӑхӑтрах курчӗҫ, вӑхӑтрах ҫитрӗҫ, пулӑшу парчӗҫ, ҫыран хӗрне ҫитерчӗҫ. Ҫак саманта ӗнтӗ васкавлӑ медицина пулӑшу ҫитрӗ. Медицина ӗҫченӗсене аллине парчӗҫ. Паянхи кун хӗрсем чиперех. Каланине шута илменни тата тимлӗрех пулманни инкек патне илсе ҫитерет. Шӑрӑх кунсем нумай та пулмарӗҫ, апла пулин те 14 ҫын пурнӑҫӗ шывра татӑлнӑ. Пӗтӗмлетӳ вара пӗр, нумайӑшӗ ятарлӑ вырӑнта шыва кӗмен. Шел, кӑҫал ик ачана та ҫӑлса хӑварайман. Шупашкар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫемьесенче куҫҫуль юхнӑ. Халӗ икӗ тӗслӗхре те тӗпчев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шыв хӗррине пӗччен каймалла мар. Пӗчӗккисемпе юнашар яланах аслисен пулмалла. Пӗлнӗ вырӑнта ҫеҫ чӑмӑлтатмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва мала кӑларсан пурнӑҫа сыхласа хӑварма пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитетсен ертӳҫисене те тата та тимлӗрех пулма ҫынсем шыва кӗнӗ вырӑнсене тишкерме ыйтрӗ. Умра шӑрӑх ҫанталӑксем. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Вунӑ кун хушши Чӑваш Енре Раҫҫей юррисем янрарӗҫ. Надежда Бабкина пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ фестиваль-марафон чӑваш халӑхне ӑшӑ кӑмӑл-туйӑмпа ырӑ асаилӳсем хӑварчӗ. Ҫӗр ытла артист регионӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе концертсем лартрӗҫ. Марафон Куславкка тӑрӑхӗнче вӗҫленчӗ. Фестиваль-марафонӑн юлашки кунне Куславкка тӑрӑхӗнче ирттерме ахальтен суйласа илмен. Шӑпах ҫак района кӑҫал Республика кунне йышӑнакан иккӗмӗш лапам тесе ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей артисчӗ Надежда Бабкина, пултаруллӑ ушкӑнсем, юрӑҫсем килессе вара халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Эпӗ ҫак концерта пӗр уйӑх кӗтнӗ. Объявлени вуланӑ та кӗтнӗ. Ташласа тӑратпӑр, юрлатпӑр, поддерживать тӑватпӑр концерта. Паллӑ артистсемпе пӗр сцена ҫинче Куславкка тӑрӑхӗнчи культура ҫурчӗсен ҫумӗнче йӗркеленнӗ Шевле, Энӗш, Хӗвелҫаврӑнӑш, Эткер ушкӑнсем тата ача-пӑча ӳнер шкулӗнчи Любава вокал ансамблӗ юрлама тивӗҫ пулчӗҫ. Эпир ӗнтӗ район шайӗнче мӗн пурӗ те тӑватӑ коллектив ҫак чыса тивӗҫнӗ. Ҫав шутра эпир пулни ку пире малалла та ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем валли ӑнтӑлма вӑй-хӑват парать. Пирӗн апла пулсассӑн хамӑр ята малалла ҫӗклес тесе ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тумалла, хамӑр ята паян тивӗҫлипе кӑтартма пултармалла. Ҫак уяв парнелекен ӑшӑ кӑмӑл-туйӑм фольклор ушкӑнӗсен ҫеҫ мар, мӗн пур халӑх асӗнче те ӗмӗр-ӗмӗр упранӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем Раҫҫей халӑх юррисене кӑмӑлласа итленине, вӗсем пурӑнма хавхалану кӳнине палӑртрӗҫ. Надежда Бабкинан пултарулӑхне кӑмӑллакансем вара уява ятарлӑ плакат ӳкерсе килме те ӳркенмен. Чун ҫӗкленсе карӗ, пурнас килсе карӗ, вӑй-хӑват ҫав тери кӑмӑллӑ концерт, ҫав тери. Пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк уяв, мӗншӗн тесен вӑл кашни площадкӑра питӗ тӑрӑшса, питӗ савӑнса ӗҫлерӗ. Чи пахи вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсен кӑмӑл-туйӑмӗ. Вӗсем хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ Надежда Георгиевнӑна, унӑн театрне тата унпа пӗрле килнӗ коллективсене. Ырӑ вӑхӑт хӑвӑрт иртет теҫҫӗ халӑхра. Надежда Бабкина пуҫарнӑ фестиваль-марафон та Чӑваш Енре вӗҫленчӗ. Вунӑ кунра паллӑ артистсем Ҫӗнӗ Шупашкара, Каҫал тӑрӑхне, Тӑвай районне, Патӑрьеле, Вӑрнара, Ҫӗрпӳ хулине, Хӗрлӗ Чутая, Кӳкеҫе, Куславккана ҫитсе килчӗҫ. Чӑваш Енре ирттернӗ кунсем ҫинчен Надежда Георгиевнӑна тӗрленӗ Раҫҫей картти аса илтерсе тӑрӗ. Куславкка хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Бахтиер Велеев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.